Malaysia. Hakha holh in caan hmannak. November ni ruk. A voikhatnak Baibal kan rel dingmi Rom a ngan 14 a hme 7 in 12 tiang. Ahohmanh mah ca lawngah kan nung lo. Ahohmanh mah ca lawngah kan thi lo. Kan nun ahcun Bawipa caah kan nung i kan thih ahcun Bawipa caah kan thi. Cucaah kan nun ah siseh, kan thih ah siseh, Bawipa ta kan si. Zeicahtiah Khrih a thi i a thawh ṭhan cu a nungmi he a thimi he an bawi si awkah a si. A si ahcun nannih an hringso lawng a eimi nih zeicahdah nan unau hna cu nan soi kun hna? Cun nannih an hringso ei lo pawl zong nih zeicahdah nan unau cu nan zawmhtaih ve hna? Kan dihlak in Pathian hmaiah biaceih awkah kan chuak cio ko lai. Zeicahtiah Cathiang nih, Ka nun bangin mi vialte nih ka hmaiah an khuk an i bilh lai i mi vialte nih keimah cu Pathian a si an ka ti lai, tiah Bawipa nih a ti bang khan a si lai. Cucaah kan dihlak hin Pathian hmaiah kan kong kan i chim cio a herh lai. Na hawi kha rilhter hlah. Pathian bia a si. Nihin thawngṭha bia kan theih dingmi Luke a ngan 15 a hme pakhat in 10 tiang. Voikhat cu ngunkhuai khawltu pawl le misual pawl kha a sinah tampi an ra i a bia kha an ngaih. Farasi mi hna le phungbia cawnpiaktu saya hna cu an zai i, Hi pa hi misual mi kha a rak pomhlawm hna i rawl zong a eipi hna, an ti. Cucaah cun Jesuh nih hi tahchunhnak bia hi a chimh hna. A biana ah, pakhatkhat nih tuu 100 hei ngei u law pakhat va tlau sehlaw, cu tikah zeitindah nan tuah lai? Tuu 99 kha an tlonnak hmun ah cun kaltak in a tlaumi cu a hmuh hlan loin a kawl lai lo maw? A va hmuh tikah a lung aa lawm tuk i cucaah a liang ah aa khinh i inn ah a tlunpi. Cun a hawikom hna le a innpa hna kha a auh hna i, Rak ka lawmhpi tuah u, zeicahtiah a tlaumi ka tuu kha ka hmuh ṭhan cang, a ti. Cu bantuk ṭhiamṭhiam in ngaihchih a herh lomi miding 99 hna nakin aa ngaichihmi misual pakhat ruangah vancung khua ah lunglawmhnak tam deuh a um lai, tiah a ti. Asiloah tangka pharhra a ngeimi nu nih pakhat kha a thlau ahcun zeidah a tuah? Mei-inn a van i pei, a inn kha a phiah i a hmuh hlan tiang a ken le a kawi zong kha a kawl cikcek cu. A hmuh tikah a hawikom hna le a innpa hna kha a auh hna i, Ka lawmhpi u, zeicahtiah ka thlaumi ka tangka kha ka hmuh ṭhan cang, a ti. Cu bantuk ṭhiamṭhiam in aa ngaihchihmi misual pakhat ruangah Pathian vancungmi hna cu an i lawm, tiah a ti. Khrih Thawngṭha Bia a si. Tutlau le tangka tlau kong bianabia. Henry Nouwen nih Indaram Ganges tiva pawngah nifatin khua a ruat tawnmi tarpa pakhat kong bianabia a chim. Nikhat cu ti chungah a zuangmi tlang ngaikuang pakhat a hmuh. Ngaikuang cu tarpa pawngah a pil tikah chanh awkah a kut a sanh nain a seh. Tlawmpal a rauh hnuah aa zuam ṭhan i a hliam ṭhan. A hrolhmi nih a kut cu a hliam i fahnak tampi a pek. A kalmi pa dang pakhat nih zeidah a cang ti kha a hmuh i tarpa cu a auh. "Hey, tarpa mihrut, zeidah na cungah a cang? Mihrut lawng nih a mui a chiami thilnung caah a nunnak a pek lai. Cu lunglawmhnak a ngei lomi tlang ngaikuang khamh na timh ahcun nangmah le nangmah naa thah khawh ti naa hngal lo maw?" a ti. Tarpa nih dai tein a leh i, "Ka hawipa, hrokhrawl nih seh cu a sining ah a um caah khamh khawhnak ka sining kha a thleng lo," tiah a leh. Dawt cu Pathian sining a si caah khamh cu Pathian sining a si. Pathian nih a tlaumi kha a kawl hna, hma a tuarmi kha a damter hna, sual an phawtmi kha a ngaihthiam hna i lungdongmi kha ruahchannak a pek hna. Cucu Pathian nih a tuahmi a si. Nihin thawngṭha ah Jesuh nih tuu tlau le tangka tlau kong tahchunhnak pahnih a kan pek. Hi bianabia pahnih nih hin thil pakhatkhat asiloah mi pakhatkhat a tlaumi a kawltu kha a langhter. Tuukhal hna nih an tuu kha nikhat hnu nikhat an dihlak in an rel dih hna ti kha an hngalh khawh. Phaisa pakhat a sungmi innchungnu nih sipuazi rawhralnak zong a tong, zeicahtiah phaisa man cu a vapa nikhat hlawh he aa tluk lai. Cuticun Jesuh nih Pathian cu ahohmanh an sungh tikah aa lawm lo i mi vialte khamh kha a saduhthah a si i amah he hawikomhnak ah kir ṭhan hna seh ti a duhmi kha Jesuh nih a cawnpiak hna. Cun vancung mibu dihlak nih misual pakhat hmuh le Pathian he hawikomhnak ah a kir ṭhan tikah an i lawm. Hi bianabia pahnih ah aa telmi a ngeitu nih Pathian a aiawh, tutlau le tangka tlau nih a kan aiawh. A tlaumi tuu le a tlaumi tangka kawlnak cu a ngeitu cungah aa hngat dih. Zeicahtiah tuu asiloah tangka nih amah tein kawl le hmuh khawhnak ding caah zeihmanh tuah khawh a si lo. Cucaah Khrihfa biaknak cu minung nih Pathian a kawlmi kong si loin Pathian nih minung a kawlmi a si deuh. Cu nih cun Khrihfa biaknak cu vawleicung biaknak dang hna he aa thleidangmi a siter. Biaknak dang ahcun Pathian a kawlmi le an Pathian lunglawmhter awkah raithawinak a tuahmi cu mipi an si nain Khrihfa biaknak ahcun a tlaumi a mi hna a kawltu cu kan Pathian a si. Kan tlau tikah a kan kawl zungzal. Khamhnak bantukin ngaihthiamnak zong hi Pathian nih a thawkmi a si i kanmah nih kan tuahmi a si lo. A ruang cu tangka hmete le tuutlau bantukin nangmah le keimah nih kan ngeihmi man ngeihnak pakhatkhat kan ngei. Amah nih kan chungah man chapmi a kan khumh. Ruah khawh lomi duhnak he a kan kawlnak thawngin minung cu tuak khawh lomi upatnak a pek hna. Aa ngaichihmi hna ngaihthiam awkah le khamh awk le kan tuahmi sualnak ruangah teirul cham lo awkah timhcia tein a um zungzal. Amah cu kan caah a dawtnak pekchanh awkah timhcia a si zungzal. Bawipa he ni sathum, ni 65, 2027 nih Pathian cu kan cungah a thin a hung lo tiah a ti chap. Amah lung a fahter khotu cu kanmah le kanmah, cun midang cungah harnak kan pek hna lawngah hin a si. Mithiang Thomas Aquinas nih a cawnpiakmi cu kanmah ṭhatnak he aa ralchanmi thil kan tuah lawngah Pathian thin kan hunter a ti. Contra Gentes. Pathian cu hnu a kan chit bal lo. Sualnak kan tuah tikah Pathian sinin aa mer i hnu a chittu cu kanmah minung kan si. A kan dawtnak cu aa thleng bal lo. Amah cu kan Pa le kan hawikom a si zungzal. Dawtmi u le nau hna, a tlaumi kawltu hna cu nihin ah kan herh tuk hna. Pathian lei in lam a tlaumi kan theihmi hna caah thlacam in kan kawl hna maw? Tucaan cu halmi tete zaihla sung dawh kan ngeihnak caan a si rih lai. Mi vialte nih Pathian sermi thil dawt le zohkhenh cu a herh hrim ko timi lungput nan ngeih cio caah kan i lawm tuk ee. Khuapawng kan thinghual zong hau loin him seh tiin nan kil nan ven cio. Ramhla thinghak le farkung hna zong a herh loin hau nan siang ti lo. tuah cang lai nan ti. Cucu kan ram nih a herh bakmi. Hnunhnun an cin hmasanak hmun cu India ram a si. A phun Hnunhnun hi a hakmi phun le a nemmi phun tiin phun hnih a um. A hakmi phun hi a hnah a pum deuh, a thei zong a hring deuh i ai dawh. A sa a chah i a mu a fa. A nemmi phun cu a hakmi phun nakin a phun a chia deuh. A sa a tlawm. A thei a fa i a mu a ngan i a mu a tlawm. A hawng a hrap deuh. Vawlei hnunhnun hram thukpi in a kal khawh nakhnga vawlei tit a chah i vawlei a ṭhatnak hmun hi a ṭha cemmi a si. Ti ai dilnak hmun hi a duh lo. Ti ai dilnak hmun ah cun a ṭhang kho lo. Kawlram laifang ruah ti a tlawmnak hmun zongah ti toih ahcun cin khawh a si. Laitlang a lum deuhnak hmun le a kih tuk lonak khoika hmun paoh ah cin khawh a si. A ci erh ningcang. Hnunhnun hi a mu in erh a si. Hnunhnun hi a lumnak deuh ahcun May thla le June thla ah a hmin. A kihnak deuh ahcun July, August ah a hmin i lawh an si. A thei chung i a ummi a ci kha plastic dur chungah siseh, rucuang chungah siseh erh an si tawn. A ci i ai benhmi a sa kha ti in thiang tein na ṭawl dih lai. Cu hnuah plastic dur ah rucuang hna kha vawlei le non ṭha na rawn dih hnuah a ci kha na erh lai. Thlaici erhnak hi a dam, a cinmi kha a duh ko nain ti tam tuk na toih lai lo. A kheu letmah pahra in pe khat hrawng a hung si tikah cin khawh a si cang. A thaw a chuah a ṭha i a phun ṭhami ci kha erh ding a si. Cin ningcang hnunhnun cing dingah a ṭha cemmi thla cu June thla a si. Hi caan ah hin a kheu kha kum khat hrawng a si ve cang i cin a zat lio te a si. Hnunhnun hi khurkhat le khurkhat pe 30 le pe 40 ai hlat lai. Khur kha pe thum pe thum na cawh lai. Khur chungah non ṭha, vawlei ṭha na rawn lai. Thlaici kha vawlei kuai kek lo tein plastic kha namte in na ah lai i vawlei he ṭha tein ding tein na bunh lai. Dawm pek ningcang. Hnunhnun kung a fat lio ah hin caw-ek le urea don pek a hau. A kung fa tete don pek tikah fruit tlakka ah voikhat na pek lai. A kung fate kung khat ah caw-ek pawng nga le urea pawng 0.25 pek ding an si. A kung a hung ngan deuh tikah a kung zoh in pek a si. A tlai cangmi kung kha ruahhang a dih lai thla September, October ah le a par lio ah cozah dawm pek ding an si. Dawm pek tikah a kung velchum vawlei na cawh lai i caw-ek pawng hra le urea, sapa, potax 9 ratio 7 ratio 5 asiloah dat phunkip cawhmi dawm kung khat ah pawng thum rate in na pek hau. A kung zohkhenh ning. Hnunhnun hi ti ai dilnak hmun hi a duh lo. Cucaah ti chuahnak kha zirpiak ding a si. A kung a fat lio caan ah nikhat voikhat ti na toihpiak lai. A hmun thlawh hi fruit tlakka ah voikhat, fur dih lai ah voikhat tiin thlawhpiak a hau. A theitlai aa timh lai te ah a kungpi in siseh, a nge in siseh, a hung birmi tete kha thlenpiaknak thawngin thil tam deuh a hmuh pinah nika le ceunak zong tam deuh a hmuh i ti kha a ciar peng lo caah a thei a tlai duh deuh. Zawtnak Hnunhnun cu a kung ah hin cun zawtnak a tla tuk lo. A tla duh bikmi zawtnak hna cu theithut zawtnak le hnah-eu zawtnak caah hin Bavittim asiloah Catezim 0.5% sii in na kahpiak lai. A ngero zawtnak tu hi cu a romi nge kha na riam lai, mei in na khangh lai asiloah lamhlatpi ah na hlonh lai. Rungrul, a thei vih a hmangmi, a kung a nge vih a hmangmi carbohydrate 0.2% asiloah Monocrotophos 0.05% asiloah Fenvalerate 0.02% sii asiloah Endosulfan sii na kahpiak lai. A thei lawhdan le a chuahning. A ci in na erh i na cin ahcun kum ruk in kum riat a rau ah a tlai lai. Kum khat ah buaktlak pum 30 a tlai ki i a ṭhat ahcun pum 80 tiang a tlai kho ko. Chesthei An cin hmasanak ram France le Taruk ram hna ah hin an rak cin hmasa hna. Kawlram ah an cinnak hmun Shan ramṭhen, Kachin ramṭhen le Lai ramṭhen rili in pe 3000 cung a sannak hmun ah an cin hna. Pe 4500 tiang a sannak hmun zongah cin khawh a si. Khuati a lumnak 40 degree Fahrenheit in 75 degree Fahrenheit chungah le kumkhat ah ruahti letmah 45 a surnak hmun hi a duh. Vawlei Tlangcung vawlei sen ah hin a ṭha deuh ngai i zei bantuk vawlei chia zongah hin a ṭha khomi thingthei a si. Vawlei a thur a al pH 5.5 in 6 chungah hin a duh. Vawlei a thur a al pH 4.5 chung a si ahcun thung na toih lai. Vawlei kha na siaremhpiak lai. A ci karhter ningcang. Chestnut cu a ci erh in siseh, a nge peh in siseh, a bir vawlei phum in siseh, a ci karhter khawh a si. A bir le a nge pehmi caah a tanglei kung caah ramlak chestnut kung kha hmanpiak khawh a si. Khuasik caan ah peh a si. Peh hnu kumkhat a si ah bunh khawh a si. Cu ve bantukin a ci in erhmi zong thlaruk in thla 12 a si hnu ah bunh khawh a si. Cindan Chestnut cinnak ah vawlei ṭha thim ding a si nain vawlei chia hmanh ah dawm hna pek khawh a si ahcun cin khawh viar a si. December thla le January thla ah dum vah dih, March thla ah duah dih hmang sawm ding, thinghram phuk dih ding a si lai. Vawlei khur pe hnih pe hnih in na cawh lai. Khur khat le khur khat pe 30 ai hlat lai. Vawlei khur na cawhmi ah vawlei ṭha nawn ṭha le a cung vawlei ṭha kha na rawn lai i June thla ah cin khawh a si. Ding tein na bunh lai i pehmi a si ahcun pehnak te kha vawlei na phum chih lai lo. Eka pakhat ah kung 48 in 75 tiang aa tlum. Dawm pek dan, thinghnah rop nawn, vawlei ṭha khur khat ah pungkhat in na rawn lai. Cozah dawm zong pek khawh a si i a kung fami ah urea pawng le a cheunak tam deuh super phosphate pawng hnih, potax pawng ten na pek lai i a kung a nganmi cu a ngan rup in pek ding a si. Cozah dawm cu fur tlakka ah voikhat, fur chungah voikhat pek ding a si. A kung zohkhenh ning, a kung a no lio caan ah hin a nge a tam, a bir duh ngai i a herh lomi a ṭe, a nge a birmi vialte riampiak an hau. Riamnak hma kha timbaw sii thuhpiak ding a si. A nge a romi zong riampiak lengmang a hau. Cun belh zong thlawhpiak peng a hau i a kung hram vawlei zong cawhvuat peng lengmang ding an si. Rungrul, chestnut ah hin a hnah ei a hmangmi rungrul, a theivi a hmangmi rungrul hi an tla duh ngai. Malathion sii kha tilet 750 in na cawh lai i na kahpiak lai. Zawtnak, cancer zawtnak a tla duh tawn. Cu bantuk cu a nge deuh ahhin a tla i zawtnak a ngeimi nge kha na riam lai i mei ah na khangh lai, asiloah lamhlatpi ah na hlonh lai. A nge ro zawtnak zong a tla duh tawn i na riam lai i na hlonh lai. Na riamnak kha timbaw sii na thuk lai. A thei lawh ning le a chuah ning. Cin hnu kum nga hrawng a rauh tikah tlaihram ai thawk. Eka pakhat ah cuai 150 in 250 tiang a tlai kho i a kung a hung ngan deuh tikah cun eka pakhat ah cuai 500 in cuai 600 tiang a tlai kho. A thei chung i a ummi hi hling nih a tuam i Cu a thei chungah cun a mu hi buaktlak in mu hnih lengmang i a um. A theiphaw hi hling nih a tuam caah a theiphaw kha hling nih a tuam caah kut in lawh khawh a si lo caah a hmin hlanah a kung pawngkam pe 15 chung thiang tein thlawhpiak ding a si. A thei a hmin tikah a kak i a mu kha vawlei ah an tla i cuticun char a si. Laitlang ah cun August ni 15 hrawngah an hmin i October ni 15 hrawng tiang a thei kha char an si. A mu hi sau tuk chiah khawh a si lo caah market hmun ah zuar colh ding a si. Cuikhat ah 500, eka pakhat ah tinghnih le cheu hmuh khawh a si i Laitlang ah cinphu ngaimi theikung a si. Caan kan ngeihmi a dih cang caah nan zaten mangṭha u.